Para iti damag ay ayam, nangiruwar ti UAAP Board iti decision, may nagitipan nakatay da Ateneo Student Athletes Divine Adili, ken Rene Baterbonia, iti may nga team building activity iti Coca-Cola Aurora. Perpetually banned ni dati nga Ateneo coach Tab Baldwin, kadagiti amin nga UAAP competitions ken activities. Idento ang suspenso may dagiti mga coaching staff ken team personnel. No kasta pinalubosan ti UAAP ti Ateneo Blue Eagles ang makipaset ti UAAP season ta mabigbig ida biktima met lain ti trahedya ken awan ti investigasyon ang nangisingasing amado sa dagiti player. Kas kondisyon na bilin ti Ateneo abaliwan ken papigsain ti panangimatunda, safety policies ken dagiti safeguards para ti pagsayaatan dagiti student athletes. Detan ti damagay ayam para ti Bombo ni San Dios, Siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!